OK នឹងឯងសួស្តីអ្នកទាំងអស់នេះថ្ងៃនេះខ្ញុំមកតេស្តការមិនធម្មតាលេខណាខ្ញុំនឹងមកថត Raw Survivor ថតជាវីដេអូនៅលើទូរស័ព្ទ XM របស់ខ្ញុំអញ្ចឹងខ្ញុំចង់ដឹងថាតើ perform របស់វាសម្រាប់ការលេង Raw Survivor វាមិនដែរវា smooth ឬក៏វាមិនដែរចូលមើលមកខ្ញុំទាំងអស់នេះឥឡូវនេះខ្ញុំឃើញថាយើងមើលពីថ្មវាថ្មដែលខ្ញុំមាននេះគឺ 62% ហើយខ្ញុំបាក់ទៅលើ Raw Survivor ហ្នឹងហើយចាំខ្ញុំបាក់មកហើយហើយយើងចូលលេងវាទាំងអស់គ្នាខ្ញុំចង់ដឹងថាតើការតេស្ត perform មកវារយៈពេលប្រហែលជា20ទៅ30នាទីហ្នឹងវាយ៉ាងម៉េចដែរយើងមើលទាំងអស់គ្នាសិនហើយអានេះគឺខ្ញុំថតចេញពីអេក្រង់ហ្មងគ្រាន់តែខ្ញុំប្រើកាមេរ៉ាសម្រាប់ចាប់មុខរបស់ខ្ញុំផ្សេងហើយខ្ញុំយកវាកាត់បញ្ចូលគ្នាអញ្ចឹងអូដូចតែបានឃើញស្រាប់អញ្ចឹងហើយខ្ញុំនឹងលេងតេស្តទៅលើអ៊ុលត្រាហ្មងនឹងឲ្យជា solo អញ្ចឹងខ្ញុំ start សម្រាប់ setting របស់ខ្ញុំដូចមើលនៅខាងលើអញ្ចឹងគឺខ្ញុំប្រើទៅលើ high fps setting គឺអ៊ុលត្រាហើយ shadow គឺ medium មកនេះព្រោះវាមិនត្រូវការចាំបាច់ចំពោះ resolution គឺ hd style គឺប្រើប្រភេទ standard ធម្មតាយេបើអ្នកអត់មាន recommend នេះអាចធ្វើការ comment ក្នុងក្រុមរបស់ខ្ញុំធ្វើការតេស្តពេលក្រោយអានេះគាត់ខ្ញុំតេស្ត perform របស់ទូរស័ព្ទវាឆាយ៉ាងណាយ៉ាងណាហើយចំពោះការលេងរបស់ខ្ញុំគឺនិយាយទៅគឺដៃនៅស្ទើរមែនទេត្រូវការបកកាត់បន្ថែមច្រើនអូខេលោក like and how តោះយើង start ទាំងអស់គ្នាហើយខ្ញុំសុំមកចាំតិចខ្ញុំតិចចឹងខ្ញុំសុំមកបើកនេះខ្លួនតិចអូខេតោះខ្ញុំសួរទាំងអស់គ្នាហើយចាំមើលតើ perform របស់វាមិនដែរចឹងរយៈពេលខ្ញុំថតនេះគឺយើងមកមើលម៉ោងពេលនេះគឺវាអរគឺម៉ោង 4:59 បើគិតទៅគិតថាម៉ោង5ចុះអញ្ចឹងប្រហែលជាម៉ោង5អូហើយជាបាយអស់ថាម៉ោង5 22ហើយម៉ោង5:32នេះគឺត្រាហុចអកំរត់អូត្រាមកវាអូខ្ញុំអត់ចង់បើកសលេងហ្គេមវាឮខ្លាំងពេកនរមពិបាកនៅក្នុងការស្ដាប់សលេងខ្ញុំចង់បើកវាបន្តិចបន្តិចបានហើយមកមកគូសំឃើញថាវាគាត់ទៅវាដូចធម្មតាធម្មតាគឺការស្មូតជាងនឹងទៀតតែយ៉ាងណាមិញគឺយើងរងចាំមើលរបស់នេះសិនតើវាអាចលេងទៅ perform របស់វាគឺ good បានប៉ុណ្ណឹងរហូតឬមួយក៏យ៉ាងណាអីយ៉ាក៏ភ្លើងធំសាណាដល់ very again ហ្នឹងនិយាយទៅអូយើងដាក់មួយលើដើមឈើ I on you well play wow អានេះមើលវាលើទៅនេះច្បាស់ត្រជាក់ភ្នែកតែម្ដងបាទអញ្ចឹងខ្ញុំហៅកន្លែងមួយដែលដើម្បីចុះទៅខាងក្រោមកុំឲ្យឆាប់ងាប់ពេកខ្ញុំចុះនៅតាមវីដេអូណាដែលអត់ស្អាតមានមនុស្សចុះឈរយើងអាចនឹងចុះនៅតំបន់ម្ដងនេះជាដើមព្រោះមិនអីហូបានយូរព្រោះយើងអត់សូវជាបាញ់ហ្នឹងបើមកហាត់បន្តិចទៀតនឹងគ្រាន់តែគេថាបើសិនជាលេងនៅលើ iPad វារៀងស្រួលលេងច្រើនជាងព្រោះសារ iPad វាធំគេអាចប្រើម្រាមដៃបានច្រើនប៉ុន្តែទោះជាយ៉ាងសម្រាប់ហ្គេមថាច់ខ្ញុំមិនអាចប្រើម្រាមដៃបានច្រើនខ្ញុំចេះប្រើតែ2អូម្រាមដៃច្រើនវាលឿនតែយ៉ាងណាមិញយើងមើលទាំងអស់នេះសិនអានេះគាត់ខ្ញុំចង់តេស្ត perform ឲ្យអ្នកនរអស់គ្នាមើលឥឡូវទូរស័ព្ទខ្ញុំដូចមានអារម្មណ៍ថាវាចាប់ដើរមកក្តៅបន្តិចបើគិតទៅបន្តិចជ្រាបអាចនឹង5ទៅ10%វាក្តៅជាងពេលត្រជាក់ធម្មតាអញ្ចឹងហើយខ្ញុំលេងលើមិនសិនជាអីសូរសូរពីអូខេអ
đấy nhá, đá chè phốt cho nó vẻ muối nó sẽ ép. Thì cái gameplay nhưng mà nếu ở mình cho ấy khoản là trong ở tay phổ phong trái thọt video nó lừa cái em mạng nó tao vì dạng này dạng này phổ phong mình bao vì mạch này cho làm bao xịn mà xin bao vì nó mạch này WO thì chắn cái phép tha sẽ hai được gặp lớn không mà họ ngô bà tại tổ bay nhà chóng của nhóm ở trên nghĩa nhóm nó sẽ chơi liền. Ok, tạp về phí lỗ số này mình tên mà dương một to ca lúc bao dương một to tiếp đồng đó mình ca banh bao mình tên bỏ đi. Mẹ lương sẽ hai mẹ để mày biết làm về nơi chết rồi rồi banh bột chứ làm mình đến ảo tôi bỏ u không ạ siêu ô con ok lộn chế lộn chế lộn chế đấy nhưng mà to ca lô tít phổ xuống dưới nơi rồi và hai thẻ mày mẹ chết bốn tập thẻ mỗi. Ây da mụn thèm bông. Mình thèm bánh đó xài tới khuộp. Mình giờ khuộp SMG tụi hai của trong lên SMG vì sửa. Chỉ là sao nhưng mà sơ cho những đi nhỏ à gặp lương. Sẽ nọc một khuộp mà khuộp mình. Giờ sơ cho bán vậy chứ. Mụn là bẻ phi cho đấy. Trong cái tao bẻ bay. Ô gọt lại với đình này mình tên mà damn so hot họ cho chuyện lên nhà siêu như thế ca bia bia cho chạy chèo plus hai giờ anh cũng bận đi một lương. Lấy những bác hộp SC mẫu cháu SC show bác là bỏ bác bia bác thời kè để xa những chốt phở bia đem viếng bật to mà tôi một viên tiết để đâu skin cop bên đó tại tôi là mà chơi hát cop thôi. Nhưng gọi sợ đó là tạm bất nó phải để dương lên panty nên chỉ lẽ là ultra dương ai chụp mình đã lên thôi mà nè đừng mua cổ to tờ kê nè lên ở ultra được dương nhưng mà ai chụp ca của mình phải không khổ không phố dương mua tôi viện cho ba những môn men chẳng hạn trời chú ví dụ snapper mạnh đa lắm cực lớn lắm dạng nè đấy cái giải hướng mong tục chơi gặp lớn platform mẹ làm gì toàn những trận áp đá cho xuống và đá đến lên phụ nơi chơi ngay đá bật cất vì lại nhóm tới viêm bởi mai đá nhóm ba mà chơi ngay u xong này.
khơi nha ở cái đáy cứ ở toàn lao tới nè tới bên nơi và hai phèm tới đọc vậy rồi đang bị vừa lơ à trong đáy thôi mà đây để vừa tới chẹt giống đó nè ở đấy cứ lên phong cứ thọt phong còn ba đá gì tới phổ phong mà biết thì tới tôi bây giờ vì mình xây chỉ có lặng với khả năng thông xem đẹp ram để mấy tay siêu dụ với cứ em hai năm bao phổ phong ở web ở iOS nó cứ lỗ hồng vì đôi chỉ xử lý bộ công tơ định mạch được ấy nhá siêu dụ với ấy sẽ khả năng này tay thì tớ mà bị ổ em với màn cho mà cái phương mà bị hột xẻ ở giờ sẽ xin nguồn lịch Windows đây nhá để chắc biết hiệp tiếp đôi chỉ Windows 10 OS hay giờ iOS 10 Android rồi ra lại đi vào bồi chứ bằng cái xin lỗi hiện rồi sẽ cho này lựa chọn ta lụa thoại đáng tích cho mình ra còn thế nhóm khỏi bên mày để nhóm phở iPhone ấy nâng ca phở phép của nhóm phở phở từ lửa Android xẹp nhóm mẹ rõm hay iPhone cứ ở vì cứ vì dễ chứ cứ vì hiện là bỏ hơi lộ cứ hiện chuyển trụ chiêm từ lửa nẹ phở phép mẹn phần máy ở vậy nhóm cao từ sáng cứ camera bao việc cứ thòm chia sáng mẹn phở phụ Android đôi ở selfie để em của bạn đi vì hiện quay cái lỡ anh chị ở với iPhone vì hiện trên máy với lại cái này ở hiện thò một chuyện tí còn má ta bờ để bị mụn như thế sến anh nhớ anh hả giá với dịch chủ vì ở miền ở assess mà với sến rồi những chế break hay ở ai ở khỏi khỏi nó hiện dịch chủ không làm được tiền các bạn nó cái chế break chứ cho những ai thợ phải lỡ ca call ca not tục ở ấy bỏ ca như ấy còn ba ca và say trẻ tôi bao nhiêu lỡ những bạn tay sẽ mẹp ca tay xa nó bóng đôi chiều nè hiện trốn nè hiện để trả tương cho mỗi lần ai thiếu chai chia trốn cu cu quất ở lại bao mô Android sao là sai Android vì tù lộn để trốn chứ hay ở một nghĩa Android cứ phở phép ăn trốn cái đôi chiều đồng lợi ca chứ hay trở lại viết của viết xa xong cho mỗi lần xa mặt phim bao viết này viết xanh chủ chuyên định Apple trốn xa Apple cứ tìm mỗi cứ viết trả tiền cho tôi hộp viện bao viết hay nâng ở một ngó sorry cứ một nghĩa chứ cho bao nhiêu mỗi mỗi cứ bị thừa trên máu cứ nam mỗi của bọn ổ ai bao nhiêu system bao nhiêu trên máu cứ vì hiệp trong sọc về bàn xả lỗ chứ mà tiện tiên là có phải bán tụ bây giờ vì chẳng lại đang tôn tình được nông ca phần lợn mẹ nói là mình đã phở chào bạn đừng nhóm trăm bạch nhóm tên viết cứ xem mẹp ổ phở phép to khuôn phong nọt ai xa nọt ai bị sủ xeo từ lửa ai khóa xeo ấy chẳng hạn hơi dở thì biết cái nhóm thì biết nhóm cứ nhóm tục tới thuê ca ở lại game lại ấy nó bia khả năng mới công tơ mới ấy sủ đời xa là phở phép cho khá đấy chẳng hơi dở xâm nhập thuê ca thọ đột thọ đấy bị hiểm bắn cho bà lỏ khoản mà nam mới việc sử dụng smartphone như ngày xưa. Tại những người chọn Android, chụp bút ca lên từ lưỡi kém thỏa đang ca tay từ lưỡi app xinh xí, đại biểu chính mấy việc sử dụng lưỡi iOS hay Apple một bạn, có biến những việc tụ bóng gì, chẳng đâu biết thuê những người xua nó không ca tay từ lưỡi app nào để cái đại for free, đôi chỉ app xinh xí, ca tiền do ca download ca có thể tụ tư, nhưng là tụ sắp, ok, nhầm hơi Android. Đến nơi nhóm cho bạn vì nhỉ
Wow, à nó học bao nhiêu một ngày thở nhưng mà đang thay bìa. What the fuck? Nhưng pay nó chung một kia nè, lang này. Anh em thấy tự ban kinh ngọt thì chưa tự nhiên họ cho là ở ở xây dựng những ca ban nhau che ban kinh ngọt đấy đèm tầm khánh trẻ họ họ kích đấy ban phần này phần năng đấy ở lại vậy holy shit cái chi lan mà ban chạy chạy đường đó mà chọn nhỏ đấy nó mình khi nhưng họ ban cho là ban nhưng mà thấy đẹp. Ok, như là anh đi bán kinh lô kê lấy kia là sao liên ôi rồi hả hông. Chẳng nhưng mà to mà tới một tiết và có tới lợi viên nó kêu hiện dù cuộc sống này và 2 triệu của mà anh tí vậy bánh như mấy nàng nho đầy what the fuck chẳng thơ mò dương mảnh kêu sống học sự phèn bị rối khởi bây giờ dương record 2 triệu bán của bạn tí dương năm bình nịch mưa tới lửa cao tới lửa performance lên ghẻ hoa dở thơ mò để dương ở miếng nữa dương mưa từ ngọt này ở ta vì mệt thì mệt những cụ chơi scope này làm bất những cụ đòn nó mà khổ mình họ của SMG anh ấy biết số chuyện ôi bạn nhập mẹ mày nhỏ này what the fuck lớn nước sau đó xa thì tí nữa chuẩn khu xong này máy mình ngóp chờ mình thế sạc sọc cái bánh cái gì ấy ạ ồn chi ta bật cất tới như mưa từ lửa graphic ở ôi cái bao viết cứ xa đây được mình ấy ai từ tôi yêu bán còn ma chương ở thon mà đẹp bẹp classic cái này cứ ở mềm ăn mềm thì smile ấy hiện smile check smile chay ấy nó mới cái lụt hào vậy chứ nhưng mà nhưng phải ngọt sữa nhưng đa lên tam kiên kiên dồn mình nơi một bên drop cho xin drop bằng sân này mạch đáy hậu chúng mình đọc nó mini kì chuyên chạy mưa rồi đi vào AFC và cái tạp về bay hello à nó chui đi cho hủ lang với mình hủ lưỡi hủ còn vậy bị mòn máu nè tại dương lên solo đang vô thể wow holy shit I dead nhưng ngon vậy ok bạn pi kia chắc gì ạ pi đọc và mùa một tí màu những cái sao hai sập pi rồi cuộc sống này nâng ấy của dân thờ tặng lên phong dân thọ phong dân ở bây giờ những phần và hai nhà đó nếu như nhưng mà miền ban ở từ thừa ấy sang nhắm chuẩn của cái bánh ngọt ngọt vậy những khoản là tím muối khoản trong và hai vì cái tay phục form từ lửa ca lên hay là ca thọ robot survivor nó lửa ở cái mạc đó hay ở tí phí cứ ở mơ từ lửa performance ca lên cho lửa ultra graphic xâm nhập nghệ mũi nhân hay ở cuốn nào nó sẽ làm các tôi sẽ làm video mới đi cho nên chúc đến video thôi bye bye.